كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 19-гӀа хьадис ду вай, 40 хьадиса берийн ахькамаш а, иштта гӀиллакхашах дийцина долу, доьзна долу. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن امرأة وجدت في بعض مغازي النبي صلى الله عليه وسلم مقتولة. Элчан заманахь карийра цхьа зуда, элчан гӀазоташкахь йийна карийнера иза, елла карийнера. Йийна яра, эцу тӀамехь йийна зуда яра. فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано ца магадира, дихкира элчано عن قتل النساء والصبيان. Бераш, зударий, бераш дайар, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мегаш дац аьлла, дихкира. Ибн Ӏабдул-Баррас боху шен Истизкар олуш долчу жайнехь: وروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن قتل النساء والولدان في دار الحرب. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара дийцина, цо магийна ца хилар бераш а, зударий, тӀаккха дай а дарул хьарбехь, то есть бусалба нахаца тӀом беш болу пачхьалкхехь. Иштта иза хьадисна Ибн Ӏаббасера, Ӏаишатера, Абу СаӀид ал-Худрийра, Анасера, Асвад бин СариӀера, иштта кхин а болу асхьабашкара. وأجمع العلماء على القول بذلك. Эцу хӀуманна тӀехь Ӏелимнехан барт хилла хьуна боху, бераш, зударий дайа мегаш ца хиларна тӀехь. ولا يجوز عندهم قتل نساء الحربيين ولا أطفالهم. Мегаш дац хьуна зударий а, тӀом беш болчу нехан зударий а, церан бераш дайа, لأنهم ليسوا ممن يقاتل في الأغلب. ХӀунда аьлча уьш бац боху дукха хьолехь, дуьхьал тӀом бечарах бац уьш. والله عز وجل يقول, АллахӀ Дала боху: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. ТӀом бе шайца дуьхьал, АллахӀан некъа тӀехь шайна дуьхьал тӀом бечаьрца. Ткъа зударий а, бераш а, уьш а дуьхьал тӀом бечарах хуьлуш дац дукха хьолехь. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амир хӀоттийна. Цхьа дӀавохуьйтучу хенахь, цхьана эскаран тӀе амир хӀоттийна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет деш хиллера цуьнга: اغز بسم الله في سبيل الله. АллахӀан некъа тӀехь, АллахӀан цӀарца джихӀад де, гӀазот де. قاتلوا من كفر بالله. АллахӀаца керстанал дина волчунца тӀом бе. اغز, гӀазот де, ولا تغلوا. ТӀаккха хӀонца тӀера хӀума ма лачкъае, ولا تغدروا, йина чӀагӀо йоха ма е, ولا تمثلوا, дакъош тӀехь эрчо ма лелае, ولا تقتلوا وليدا, бераш ма дайа. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахью дина, бераш дайа нахью дина, зударий байа нахью дина. Цара вай бераш дойуш далахь, цара вай зударий бойуш балахь, царна дуьхьал и хӀуманаш лело мегаш дац. ХӀунда аьлча вай цу керстанахах тарлуш бац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билггал хьадисехь боху: ма дайа церан бераш боху, ма дайа церан зударий ма байа боху. ТӀаккха иза общий хьукм ду и зударий, тӀаккха бераш а уьш дайа мегаш ца хилар. ТӀаккха цхьаволчо олу, цара вай бераш ма дой, цара вай зударий ма бой аьлча. Цара-м бусалба нахана тӀехь шорта хӀуманаш леладо далахь, вай дин, церан динний йоккха башхалла йолуш хӀума ду иза. Вай динехь мегаш дац, цара вай бераш дайча, церан бераш дайа, цара вай зударий байча, церан зударий байа, иза мегаш дац, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис долан дела нахью деш. Элчан заманахь хилла цара, иштта зударий бойуш хилла, сахьабийн заманахь хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа тарихехь хилла, зударий бойуш хилла, бераш дойуш хилла. ТӀаккха керстанаха бусалбанийн бераш, зударий бойуш хилла. ХӀетте элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис нахью деш деана ду. ТӀаккха иштта Хьасанул Басрис боху: нагахь санна цу тӀаккха олучо ала там бу, ткъа и зударий, бераш гӀо деш хилчи, царна дуьхьал, бусалба нахана дуьхьал тӀом бан, тӀаккха дайа мегий уьш, тӀаккха байа мега уьш. Хьасанул Басрис боху: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقتلون من النساء والصبيان من أعان عليهم. Элчан сахьабаша зударий а, зударех а, берашах цхьаберш бойура, муьлш, من أعان عليهم, бусалба нахана дуьхьал гӀо деш хилларш. Уьш ша бойура цара. Иштта Абу Дауда боху, رحمه الله: سمعت أحمد بن حنبل سئل عن الصبي إذا قاتل يقتل. Ахьмад бин Хьанбале хоттуш хезира суна, нагахь санна бер, масалан, бусалбанна дуьхьал тӀом беш хилча, и де мегий аьлла. قال: نعم. ХӀаъ, мега, элира цо. قلت, ша элира: هو يرمي بالحجارة من الحصن. Эцу беро гӀап тӀера, крепость тӀера тӀе тӀулгаш детташ хилча бусалбанахана аьлла. قال, имам Ахьмада элира: يقتل, ткъа дуьйр ду иза аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏабдул-Баррас боху шен ТамхӀид аьлла долчу жайнехь: واختلفوا في النساء والصبيان إذا قاتلوا. Ӏеламнехан разногласи ю, нагахь санна зударий, бераш тӀом беш бусалбанна дуьхьал бевлча, уьш дойуш ду я дойуш дац аьлла. فجمهور الفقهاء على أنهم إذا قاتلوا قتلوا. Дукхах болу Ӏеламнаха мича хӀуманна тӀехь бу, нагахь санна уьш тӀом беш дуьхьал бевллехь, бойуш бу уьш. ومن رأى ذلك, иштта и хетар дерг, и мнение ерг Саври, АвзаӀи, Лайс, ШафиӀи, Абу Хьанифа, Ахьмад, Исхьакъ, Абу Савр, уьш бу боху. ТӀаккха: وكل هؤلاء وغيرهم ينهون عن قتل النساء والصبيان إذا لم يقاتلوا اتباعا للحديث. ТӀаккха цара хӀинца вай ваха мел багина бира болчара, цара тӀом бечу хенахь и зударий, и бераш бусалбанна дуьхьал тӀом беш уьш далахь, уьш байа магош ду. Амма цара массара а боху боху, нагахь санна уьш тӀом беш бацахь, уьш байа мегаш дац, зударий байа мегаш бац, бераш а дайа мегаш дац. Иштта масъалат ду, нагахь санна бусалба нах, масалан, схьалаьцна керста нах йийсар бина цара. Ткъа цу керста нахана юкъахь кегий бераш ду, но и цхьадолу бераш, масалан, уьш совершеннолетний ду техь я дац техь аьлла сомнение йолуш ду-кх. Иштта хьал нисделчи, хӀун деш ду? ӀатӀиятул Къуразис боху: كنت من سبي بني قريظة. Бану Къурайза жуьгтийн тайпа ду иза. Царах ву иза, ша пленить винчарна, йийсар винчарна юкъахь вара ша. فكانوا ينظرون, элчан сахьабаш хьовсар, فمن أنبت الشعر قتل. Бехке меттиг йолчохь чо баьлла верг воьра цара иза. ومن لم ينبت لم يقتل. ТӀаккха иза чо балаза волу стаг эцу меттехь ца воьра цара. فكنت فيمن لم ينبت. Ша иза мас ялаза волчух вара боху. Цундела ша витира цара. Иштта кхечу лафзангахь аьлла: فكشفوا عانتي فوجدوها لم تنبت فجعلوني في السبي. ТӀаккха цара бехке меттиг йолче хьовсар уьш цига метте чо баьлла ца баьлла. Нагахь санна чо баьлла воцург Ӏадвитара цара, тӀаккха кегий берашна юкъе дӀавохийтара цара иза. Иза нагахь санна бусалба нах шек девлчи, иза беран я иза совершеннолетний ду техь я дац техь аьлла, и йийсар бина болу нах нагахь санна уьш бойур бу аьлла хьукм ден далахьа, иштта къастам бийр бу боху царна юкъахь. Иштта кхин цхьа масъалат ду, буьйсанна керста нахана тӀелата мегий техь, уьш, масалан, бийшина болуш, уьш гӀопал болуша тӀелата мегий техь аьлча, буьйсанна Ӏеламнехан разногласие йолуш хӀума ду иза, делахь чӀогӀа дерг царна буьйсанна тӀелата мегаш хилар ду. Церан зударий, церан берашна а цигахьа уьш лийр далахь а. СаӀб бин Джассамас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: مر بي النبي صلى الله عليه وسلم بالأبواء أو بودان. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехволуш вара суна Абва олуш йолчу меттехь. وسئل عن أهل البدران، عن أهل الدار يبيتون من المشركين. ТӀаккха хаьттира элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна керста нахана тӀелатарх. فيصاب من نسائهم وذراريهم. Цуьнга элира церан зударшна а, церан берашна а, церан семьяшна а зе хила йиш ю аьлча, قال, элчано элира: هم منهم, уьш царах бу иза. Уьш царах бу, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта имам Ахьмада боху: لا بأس بالبيات, буьйсанна керста нахана тӀелатарх хӀума дац. وهل غزو الروم إلا البيات؟ Рим иштта бай схьаяьккхиний бусалба наха, тӀаккха римлянашна иштта бай тӀелеттий уьш буьйсанна бай. ولا نعلم أحدا كره بيات العدو. Имам Ахьмада боху, цхьаммо иза макрух, нежелательно ду аьлла, мостагӀчунна буьйсанна тӀелатар, иза нежелательно ду аьлла хезна дац шена боху, шена хууш. ТӀаккха хӀинца бераш ма дайа аьлла йолуш йолу меттигий, тӀаккха хӀинца буьйсанна тӀелеттачу хенахь цигахь берашна, зударшна кхетар ма яй, ткъа цаьршинна юккъахь муха, и объединить муха дийр ду иза, вовшах муха тухур ду иза аьлча. Боху: يجمع بين النهي عن قتل الصبيان وجواز قتلهم في البيات مع آبائهم. ТӀаккха бераш ма дай аьлла дерг, ткъа буьйсанна тӀелеттачу церан дайшца, масала, цаьрца тӀом, керстанийн берийн дайшца царна тӀом бечу хенахь, цигахь цу берашна кхета йиш ма яй уьш, дала йиш ма яй, цу юкъахь муха ду хьуна аьлча, и жамӀ муха деш ду аьлча, иза нагахь санна уьш бераш ма дай бохуш дерг хӀун ду, преднамеренно хӀума ду иза. То есть ла лууш, уьш цель йина ма дай аьлла хӀума ду иза. ТӀаккха амма уьш схьакъасталуш ца хилча, тӀаккха массарна общий дӀа тӀетухучохь, стеган цель яц и бер дер. Имам Ахьмада боху: «أما أن يتعمد قتلهم فلا». Амма и бер де именно и намерение йолуш, ха а хууш, и бераш дайа, иза мегаш дац боху цо. Иштта зударийн хьокъехь а ду. Иштта кхин цхьа хӀума а ду, масалан, катапульт кхоссар хьукм хӀун ду? Масалан, крепость чохь дӀалевча керстанаха, катапульташ царна, я тахана современный йолу герзаш царна, масалан, цхьа крепость чохь болу уьш царна обстрелять яр хьукм хӀун ду аьлча, бах: «إن تترس الكفار في الحرب بنسائهم وصبيانهم». Нагахь санна керстанаха дӀалевчанехь тӀом бечу хенахь шайн зударшца, шайн берашца, «جاز رميهم بالمنجنيق وغيره». Мегаш ду боху катапульт царна тӀекхосса иза. «ويقصد بذلك المقاتلة». И катапульт тухучу хенахь бусулбанийн Ӏалашо хӀун хила езаш ю, именно дуьхьал тӀом бечарна тухуш ю иза аьлла, и намерение царна туха езаш ю иза, бераший, зударий байархьама аьлла, и намерение йоцуш. ХӀунда? «لأن في تركهم والكف عنهم تعطيلا للجهاد». ХӀунда аьлча цаьрца тӀом ца беш уьш дӀа мел ловча, цаьрца тӀом ца беш, царах юха мел кхеташ, иштта хӀума лелийча, джихад бохуш долу хӀума дохор ду иза, и Ӏибадат дӀадаккхар хир ду цигахь баха. Иштта Ибн Мунзиро баха. Элчангара сахьихь долуш хьадис деана: «أنه نصب المنجنيق على أهل الطائف». Ахьлу Таиф, Таиф олуш йолчу метте Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, катапульт йоьхна хиллера аьлла. Иштта Ӏамр бин Ӏасера дийцина, цо Искандария схьайоккхучу хенахь катапульт тоьхна хиллера аьлла, цига йоьхна хиллера аьлла. Иштта Суфьяну Саврис баха: «لا بأس أن يرمي حصون الكفار وإن كان فيها أطفال». Крепость, керстанийн крепостан тӀе, масалан, и катапульт я кхега и тохар хӀума дац боху, цу чохь бераш далахь а. Иштта изза аьлла имам ШафиӀис, имам Маликс, имам Ахьмадса. ТӀаккха цо гойту вай, иза бусулба нах нагахь кхин хьала махкаш схьадохучу хенахь крепость олушехь цигахь наггахь, масалан, катапульт тухуш хилла, наггахь бер леш хилла, зударий леш хилла. ТӀаккха иза бусулба наха преднамеренно, тӀаккха я целенаправленно уьш байархьама аьлла деш дац иза. Ну, делахь кхин агӀо ца хилчи, и мохк схьабаккха, и гӀап схьаяккха, и дуьхьал тӀом беш болу нах байа, кхин церан агӀо ца хилчи, цундела иштта кхин агӀо йоцун дела деш хилла цара иза. ТӀаккха цу тӀедоьгӀна керста бусулба наха тӀом бечу хенахь, цхьа керста бер делчи, я керста зуда елчи, дуьхьал тӀом беш боцучарах, и зуда дуьхьал тӀом беш боцучарах хиллехь, я иза бер дуьхьал тӀом беш ца хиллехь, ну, дели кхин цигахь. Масалан, дӀатухуш осколка кхеттали, я кхин хили, кхин хили, иштта и делчи, бусулба нахана тӀехь хуьлуш къа дац. ХӀунда аьлча цара Ӏалашо йолуша, именно иза беран тоха аьлла, дӀахьажийна и яцахь. Амма вуьшта, уьш дӀалечкъачу хенахь бусулба нах хӀоразза юхабовла безаш хилчи, тӀаккха керста наха вайна тӀехь толам боккхучера цкъа а совцар бацара, хӀунда аьлча тӀелечкъаш, цул тӀаьхьа шайн крепость чу дӀаловчуш, зударшца а, тӀаккха берашца а, вай царна тӀетоха йиш ца хилчи, цхьа а хӀума тӀетоха йиш ца хилчи, тӀаккха уьш даима а толамехь хир бара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна царна буьйсанна тӀелата, катапульт тоха. Цундела эццахь делла долуш долу бер преднамеренно дуьйш дац, целенаправленно дуьйш дац иза, Ӏалашо йолуш дуьйш дац иза. Иштта и бер дийчи къа хуьлуш дац цигахь. Иштта и бер дийчи, я зударий байичи къа хуьлуш дац. Амма ха а хууш, зударий буйла а хууш, ха а хууш, бераш дуйла а хууш, кхин цигахь дуьхьал тӀом беш стаг вац, я боьрша нах бац, тӀаккха именно и зуда е, дӀа тӀе а ван стаго зуда йийча, я кӀант ве, я бер де, дукха, и Ӏалашо йолуш тӀе а ван цо и дийчи, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма де аьлла долуш ду, хӀуманна дуьхьал догӀуш ду. Иштта хӀокху хьадисехь хьукмашах ду, кегий бераш, керстанийн бераш, уьш йийсар дан мегаш хилар, Абу СаӀид ал-Худрис, Алла реза хуьлийла цунна, Бах: نزل أهل قريظة على حكم سعد بن معاذ رضي الله عنه. Бану Къурайза, элчанца йолу юкъаметтиг цара шайн йохайначу хенахьа, шайн чӀагӀо лар ца йинчу хенахьа, элчано царна хьукм дан вахийтира СаӀд бин МуӀаз. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату, тӀаккха СаӀд бин МуӀазо, радияллаху Ӏанху, дина долу хьукм хӀун дара? Церан дуьхьал тӀом беш берш, то есть тӀом бан ницкъ кхочуш берш, уьш бойур бу, кегий бераш, зударий, уьш шайн йийсар бийр бу, пленить бийр бу аьлла. Ткъа и цо хьукм дира царна хьокъехьа, церан хьокъехь. Ткъа элчано элира: «قضيت بحكم الله», АллахӀан хьукманца кхел йи-кх ахь иза аьлла. И хьадис Бухарис а, Муслимс а дийцина дара. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.